Nuair a shiúlann tú thart na cathrach, nó áit ar bith, cad a fheiceann tú? Tá rud éigin ag tarlúint nach raibh ann 20 bliain ó shin. Tá gach duine ar a bhfón póca, ar na meáin shóisialta is dócha. Úsáideann beagnach gach duine sa lá atá inniu ann na meáin shóisialta agus tá go leor buntáistí is úsáidí ag baint leo. Ach tá rud ag tarlúint, réabhlóid nó gluaiseacht éigin nach bhfuil eolas mhaith ag mórán daoine faoi. Tá athbheochan don Ghaeilge ar líne. Is mise Aedín Nic Mhuiris. Tá grá agam don Ghaeilge agus do na meáin. Tá cainéal YouTube agam darb ainm TusTube, áit ina dhéanaim físeáin trí Ghaeilge. Lá amháin, tháinig mise ar alt a fhoilsíodh The Daily Edge darb ainm How the Irish Language Lives on Snapchat. Bhí sé sin ag caint faoi daoine a raibh ag spreagadh na Gaeilge ar líne agus thug sé sin inspioráid dom. Shocraigh mé ar dúshlán a thabhairt dom féin, turas a dhéanamh timpeall na tíre chun agallamh a chur ar na ambasadóirí atá ar líne agus ag spreagadh na Gaeilge, agus ansin ceacht a fhoghlaim uathu agus mé fhéin a chur ar líne freisin. Dia daoibh agus fáilte chuig mo chéad vlog. Mar a dúirt mé cheana, tá cainéal YouTube agam agus bím ag vlogáil ar sin go minic, so cheap mé go mbeidh sé iontach an clár seo a chur i láthair trí mo vlogs, so tá mé chun é sin a dhéanamh. Anois, d'éirigh mé go moch ar maidin inniu mar tá muid ar an mbealach chuig Contae na Gaillimhe chun agallamh a chur ar Mícheál Ó Ciaraidh. So tá mise chun ceist a chur air faoi na meáin shóisialta, cad iad go ginearálta agus cén bhealach a úsáideann muid na meáin shóisialta chun an Ghaeilge a spreagadh. Thug mé dúshlán dom féin aon mhí amháin don Ghaeilge a spreagadh ar líne. So thosaigh mé mo chuntas Snapchat cúpla lá ó shin. Tá sé ag dul ceart go leor ach b'fhéidir go mbeidh cúpla leideanna ag Mícheál dom chun mo lucht leanúna a mhéadú. So, tá muid ar an mbealach anois agus feicfidh mé ansin sibh. Seo é an ollscoil agus rachaidh muid isteach. Sa lá atá inniu ann arís, an rud is mó atá ag dul i bhfeidhm ormsa agus ag an aois seo is na rudaí cosúil le Snapchat, na Facebooks, na rudaí atá éasca le húsáid ar na fóin chliste, rudaí atá muid ábalta leas a bhaint as ar an bus abhaile, b'fhéidir ag fanacht thart timpeall. Má tá tú ag iarraidh an ábhar céanna a chlúdach, caithfidh tú é a dhéanamh i slí difriúil. So mar sin de, tá buntáistí agus míbhuntáistí ag gach ceann acu. Is maith liomsa má tá rud éigin, mar shampla má tá clár beo ar siúl againne ar TG4 nó ar an teilifís, tá sé deas go mbeidh Facebook beo ar fáil ar líne díreach tar éis le cur leis an méid a bhí ar fáil ar an teilifís. Más rud é go bhfuil rud éigin cosúil le féile ceoil ag tarlú thar deireadh seachtaine, b'fhearr liomsa i bhfad Snapchat a úsáid mar, you know, ní hé go bhfuil gach rud ag tarlú ar an aon spota amháin so beidh tú beidh tú ábalta turas a dhéanamh. You know, i dtaobh ábhar físiúil de, go háirithe má tá muid ag iarraidh fógraíocht a dhéanamh fá choinne clár, cineáilín, bhí clár againn le déanaí darb ainm Éire 1, bhí sé cosúil le Planet Earth agus bhí, you know, clár iontach físiúil a bhí ann so bhí muid ábalta neart stills ón chlár sin a chur ar Instagram. Mar sin de, ceapaim go bhfuil dualgais iontach tábhachtach orainn agus ormsa, you know, just a bheith i láthair ar na haipeanna sin agus an Ghaeilge a úsáid mar sin an áit a bhfuil daoine ag amharc air ag an aois seo agus mar sin de sin todhchaí an teanga chomh maith. Beidh anseo le Mícheál agus tá muid díreach tar éis agallamh. Dia daoibh, mar atá feicthe agaibh ansin, tá líon mo lucht leanúna ag fás ach Tá mé ag iarraidh é a mhéadú níos mó so tá mé ag dul go RTÉ anois chun agallamh a chur ar Siún Ní Dhuinn agus tá mise chun ceist a chur uirthi faoin lucht féachana agus an tábhacht leis an teachtaireacht atá muid ag seoladh amach chuig an lucht féachana. So, ar aghaidh linn! Nuair atá tú paiseanta faoi rud, agus go háirithe más mion-rud é, mion-teanga laistigh de teanga i bhfad níos mó agus i bhfad níos láidre, braitheann tú, uimhir a haon, cosantach in amantaí, uimhir a dó, leochaileach faoi agus uimhir a trí, nuair a aimsíonn tú do ghlór, braithim go mbaineann tú úsáid aisti le rudaí a chur chun cinn. Sin an rud is spéisiúla, is dóigh liom, faoi na meáin digiteacha ar fad, gur féidir linn a aithint ó na analytics cá bhfuil daoine, cé hiad, cén aois iad, cén inscne agus mar sin de, agus mar sin is féidir linn ár dteachtaireacht a athrú agus b'fhéidir smaoineamh ar na daoine seo. So, go minic ní hiad an ní hiad na teachtaireachtaí céanna a chuireann sé ar Facebook agus a chuireann sé ar Snapchat, mar tá's agam le Snapchat gur dream níos óige atá ann. Sin, yeah, sin ceart. Agus déanaim. Déanaim mo theachtaireacht a athrú dá réir. Agus ar Facebook tá daoine níos sine ann so go minic le Facebook cuirim rudaí mar gheall ar an Ghaelscolaíocht mar is tuismitheoirí iad cuid de na daoine atá ar Facebook ach ní tuismitheoirí an chuid is mó de na daoine ar Snapchat. So is dócha tá cumhacht againn agus tá smacht againn ar an rud a chuireann muid amach ansin agus is deis é leis an saol a oscailt amach mar go minic sa Ghaeilge agus go háirithe san iriseoireacht i nGaeilge braitheann muid cúngaithe agus go bhfuil muid i gcoirnéal agus nach gceadaítear dúinn dul amach agus a bheith i lár an aonaigh, ach leis na meáin digiteacha, sin an rud a thugann an deis agus an oscailteacht, sin iad an eochair domsa le labhairt le an-chuid daoine seachas le labhairt le pobal an-bheag. Is dócha gur deis an dátheangachas domsa bheith ag plé le níos mó daoine seachas níos lú daoine, má thuigeann tú leat mé, agus sin an bealach, b'fhéidir, a fheicimse a bhfuil cúrsaí Gaeilge ag dul. Is dócha an t-aon rud a déarfainn. Agus b'fhéidir an rud is tábhachtaí, agus is maith liom i gcónaí bheith dearfach, gur chuir tú fotheidil ar rud. Mar is dócha i gcónaí le Gaeilge go bhfuil sé deacair ar dhaoine, fiú mura bhfuil siad i dtaithí ar do bhlas nó ar an you know ar an luas cainte atá agat, bíonn sé deacair orthu. Dá bhféadfainn b'fhéidir rud eile a rá, déarfainn go raibh sé beagáinín rófhada. Yeah, bhí mise ag smaoineamh sin. Yeah, shíl mé b'fhéidir go dá mbeadh 3 cheist. go b'fhéidir go gcabhródh sé níos mó. Níl fhios agam, braitheann ar an duine. So b'fhéidir beagáinín níos giorra ach an-deas, tá sé go hálainn. Tá mise sa bhaile agus tá mise le mo mham! Dia dhaoibh! Inniu tá mise ar mo bhealach chuig Béal Feirste chun agallamh a chur ar mo chara Caoimhe, atá mar bhall den Dream Dearg, grúpa atá ag iarraidh Acht agus cearta don Ghaeilge ó thuaidh. Agus tá mórshiúl ar siúl inniu, beidh mise ann ag taifead agus ina dhiaidh beidh agallamh agam le Caoimhe agus beidh mise ag iarraidh a tuairimí faoin áit is an cumhacht atá ag an Ghaeilge ar líne agus b'fhéidir go mbeidh cúpla hints agus tips ag Caoimhe dom chun mo chuntas Snapchat a fhású freisin. So, ar aghaidh liom! Tá muid dearg! Dearg le fire! Tá muid dearg! Dearg le fire! ó dheas as agus b'in cineál a spreag an ghluaiseacht dearg seo. Uaireanta mothaím go bhfuil mé just ag labhairt laistigh de bholgán, go bhfuil mé ag labhairt leis na daoine céanna an t-am ar fad, muintir atá aontaithe liom, atá ag labhairt na Gaeilge fosta, agus mar sin uaireanta bíonn sórt easpa dóchais agam go bhfuil an teachtaireacht ag fáil sórt taobh amuigh den bholgán sin agus go bhfuil tuilleadh daoine agus ní hamháin pobal na Gaeilge ag éisteacht liom. Mar tá sé tábhachtach go mbeidh muid agus go mbeadh an Ghaeilge feicthe do dhaoine lasmuigh de phobal na Gaeilge, daoine nach labhrann Gaeilge achan lá. Ach an rud atá feicthe agamsa ná go bhfuil Gaeilge sórt cool ar an líne. Tá léar mór daoine gan Gaeilge do mo leanstan ar Snapchat. So mar sin, sílim go bhfuil muid cineál trasna an líne sin. Cinnte leis an Dream Dearg i mBéal Feirste, tá na meáin shóisialta atá againne, so Facebook, Twitter, cibé rud atá againn, tá siad sin tar éis an Ghaeilge a chur i lár an aonaigh agus an Ghaeilge a chur amach ansin mar agus ní raibh sé riamh chomh feicthe sin san díoscúrsa polaitiúil ach mar gheall orainne ar mar gheall agus nuair a smaoiníonn tú faoi níl muid ach ar an talamh agus ar na meáin shóisialta. So tchíonn tú go bhfuil cumhacht agus go bhfuil deiseanna ansin leis na meáin shóisialta an Ghaeilge a chur agus a spréadh amach ansin taobh amuigh de phobal s'againne. Agus an rud le Twitter agus le Facebook, caithfidh tú pictiúr nó físeán a bheith agat chun go n-oibreoidh sé, chun go scaipfidh sé. So tá mise just ag úsáid na hashtags Acht Anois agus Lá Dearg agus le cuidiú Dé beidh muid ag treochtáil leis na físeáin agus leis na grianghraif. Inniu níl turas fada agam ó thaobh taifeadadh de, mar tá mé ach ag dul i lár na cathrach chun agallamh a chur Peadar Ó Caomhánaigh agus Osgur Ó Ciardha a bhunaigh Pop Up Gaeltacht i 2016 agus tá mise chun ceist a chur orthu faoin toradh is an éifeacht atá ann go dtí seo maidir leis an Ghaeilge ar líne. So, tá mé ar an bhealach anois agus feicfidh mé ansin sibh! Ok so anois tá muid ar an mbealach chun agallamh a chur ar Peadar agus Osgur a bhunaigh Pop Up Gaeltacht agus is ócáid den scoth é a spreagann Gaeilge ar fud na cruinne. So tá muid ag dul isteach sa bhialann seo um, le bia Meicsiceánach a bheith againn. Bhuel is togra é Pop Up Gaeltacht um, áit a thabhairt i lár an aonaigh don Ghaeilge anseo i mBaile Átha Cliath. An rud atá ann ná go roghnaítear teach tábhairne amháin uair sa mhí agus go mbailíonn Gaeil ann chun ól. Sure, níl suíomh idirlín againn, níl fiú Vicipéid againn. Úsáideann muid na meáin shóisialta go heisiach agus oibríonn sé mar you know, like, níl orainn aon rud eile a úsáid. Sin an áit ina bhfuil an pobal. Sin an áit ina bhfuil an pobal dúinne. Tá roinnt daoine a thagann go Pop-Up Gaeltachtaí agus cloiseann siad dara lámh fúthu ó dhaoine eile atá ag dul ach seachas sin, Is ar líne a tharla sé agus. Is an Ghaeltacht digiteach ar líne sa fíorshaol. Ó thaobh spreagadh de, caithfidh mé a rá, thosaigh an coincheap mar rud, mar fhreagra ar rud diúltach, mar bhí mé féin agus Osgur, bhíomar, ba bhreá liom a rá go raibh muid ag ól pionta ag an am ach measaim go raibh muid ag ól caife, bhí, agus bhíomar ag caint faoi an méid clúdaigh diúltaigh a bhí ar líne faoi, faoin nGaeilge. Daoine ag rá nach fiú an teanga agus, you know, Ní bhfaighfeá job leis an nGaeilge, níl aon duine á labhairt agus muid ag rá, look, tá aithne againne ar na céadta céadta daoine i mBaile Átha Cliath atá ag úsáid Gaeilge. An fhadhb ná nach bhfeictear iad, nach gcloistear iad. Teastaíonn uainn pé Gaeilge a chuireann muid chun cinn ar na meáin shóisialta nó ar na cainéil éagsúla atá ann, teastaíonn go mbeadh sé simplí go leor le gur féidir leis an méid is mó daoine é a thuiscint agus teastaíonn uainn go mbeadh go leor eolas ann go bhfuil fiúntas éigin ag baint leis agus sin an sórt an an dúshlán atá againn an t-am ar fad. Ach trí é a choimeád simplí, is féidir leat a rá go bhfuil muid théis sórt, ar a laghad, smaoineamh eile, b'fhéidir nach meon iomlán eile é faoin nGaeilge, ach tá daoine anois ag breathnú ar an nGaeilge ar líne toisc, ní muidne agus ní féidir linn creidmheas a thabhairt as, ach tá muid ag glacadh páirt i sórt gluaiseacht shóisialta ar líne, ag déanamh simpliú ar an nGaeilge, ag déanamh sórt dí-rúndiamhrachtú ar an nGaeilge, nach rud sách draíochta agus you know deacair í an Ghaeilge ach gur teanga í. Hello guys, ní chreidim seo ach seo mo vlog deireanach. Bhí am den scoth agam ag cur agallamh ar na ceathrar sin agus bhí eolas is pointí den scoth acu. Anois tá mo Snapchat ag fás gach uile lá agus tá 347 leantóirí agam. Sin iad ansin. Táim sásta faoi sin ach bhí mé ag iarraidh lucht leanúna níos mó ná sin ach sin an fáth go bhfuil an chlár seo ann chun an Ghaeilge a spreagadh ar líne agus tá súil agam go mbeidh mé ag spreagadh na Gaeilge ar líne amach anseo agus ag leanúint na treoracha a thug Mícheál, Siún, Caoimhe is Pop Up Gaeltacht dom. Tá daoine ar nós Mícheál, Siún, Caoimhe agus Pop Up Gaeltacht ag glacadh páirt sa réabhlóid sóisialta seo agus tá éacht mhór bainte amach acu ó thaobh spreagadh na Gaeilge de ar líne. Tugann siad deis is rochtain nua do dhaoine an Ghaeilge a labhairt, a chloisteáil is a fhoghlaim. Tá sé soiléir go bhfuil go leor oibre fós le déanamh chun an phobal a fhású agus meon daoine a athrú faoin dteanga. Ach tús maith leath na hoibre. Pé scéal é ní fhéadfaí a shéanadh go bhfuil an Ghaeilge beo ar líne.